Taga-Gawi man jud ko. I am native from Gawi. Duha man jud akong address. Ang among address. The address of my parents is dual citizen. Taga-Gawi, taga-Pungtod. Taga-Gawi, taga-Pungtod. Katunga Gawi, katunga Pungtod. Katunga Gawi man ko. Katunga pod Pungtod. From Palanas down to National Highway atong lantawon og bilang ka minuto nga ang dagan 20 kph. Hala, ganahan ko magpahimog ingon na ni kariton. Ingon apo kariton ba? Ay, magpahimog ko kariton gini ka masiminto na natanan. Oh. Ano mo gikan dito sa kuan?